Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Alhamdulillah, Allah subhánahu wa taalar cúkuriya. Mother of Humanity, Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina íte asé hás gorí United Nations General Assembly modé 74 baror meeting zibá niki 2019 September macor modé Rohingya koumolla sairgán hotá loi de asé Rohingyar masalaré hól goríbolla aros goijjé, ziín niki duniyabir dhoóñr dhoóñr leader ókkol, dhaidhor ókkolor hañsé OIC torfóttun. Sairgán hotáre demand goijjé, 2018-r age zibá niki United Nations General Assembly 72 baror meetingor modé fañssán point loi hotá hoóil, zibá niki 2017. 2019-or modé sairgán point loi hotá hoói de héçe de asé Rohingya koumor masalaré hól goríbolla zibá niki ehón time solodde híbar modé. Foóila cúrut ek lombóror modé Bormár torfóttun sóiyi siyasi torof politicaloré cúndor gorí gorá foribó, ar Rohingya ókkoloré mozbut gorí milaiyóna cúndor gorí taráre de asé Bormár modé loizagói foribó buli hoói ek lombór eccór modé de asé Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttun hotá yían hoiyé. Dui lombór pointor modé hoódde hondilla Bormár torfóttun sóiyi gorí biccácoré bañdá foribó, ziín niki ehón Bormár bútore koum forók gorí zulúm gorédde híinoré tíya gorá fela foribó. Ar yar baade de asé hás gorí ziín niki uttoror Arkan stateor modé Rohingyar kessú dhaidhor ókkol zaiyóna sai fela foribó. Kiyólla hoilé Rohingya ókkol Bangladecóttun Bormá zaibor age tarár hálotoré taráttun sai baade taráttun dilor modé buz aá foribó. Hálot ki cúndor asé, ki cúndor no, yíanoré sai fela foribó buli hoói Mother of Humanity Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttun hoiyé. Tin lombór eccór modé hoódde hondilla hás gorí Rohingya koumoré ekkán guarantee hoilé uán tará de asé zobin híyanot honó hálotot taráre zulúm gorí nofaré de héndilla ekkán taráre guarantee di fela foribó, taráre héfazoti entezam, yar baade de asé aramiyotor sáte gorí taráre loiza foribó. Oinno aró kessú loi aró right ókkol asé. Yar baade de asé hás gorí ziín niki dec yíanoré, Arkanoré torki goríbolla, ar de asé hás gorí international community de asé Arkanor modé zai fela foribó. Oinno aró kessú leader ókkol, ziín niki insaniyotor modot gorí de dhaik ókkol. Sair lombór eccór modé hoódde ki hoilé international community torfóttun mozbut gorí ziín niki Rohingyar mabola asé, cíñoror gujja asé, yíanoré dóri za foribó. Ar ziín niki Rohingya koum ókkoloré zulúm goijjé de, mara zara goijjé de hítararó bisar gorí diya foribó. Yar baade asé OIC torfóttun mabola yíanoré de asé hás gorí International Court Justice or modé foóñsai di fela foribó. Yar baade asé yían de asé bicí zoruri búmika kucíc gorí zaibolla direction loi sóiyi rasta mutafek Rohingyar mabolaré foóñsai dibolla arosán goijjé. Sairgán hotá loi de asé Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina United Nations General Assembly 2019 74 baror meetingor modé asé hotágán pec goijjé de híano zana. Humanity Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttun Rohingyar mabolaré hól goríbolla de asé becá becí uorottekka level loi Rohingyar hálotoré de asé, ziín niki Bormár Rohingya minority hálotoré de asé United Nations General Assembly headquarter Amerikar cóor New York or modé mongolbare duñza time or modé de asé hotágán hoiyé de híano zana giyé. Yar baade de asé hás gorí Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina de asé endilla 72 baror United Nations General Assembly modé fañssán point loi hotá hoóil 2017-r time or modé. Yar baade Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina hoódde hondilla zibá niki United Nations Secretary General Mister Kofi Annanor commissionor report mutafek ham gorí zaibolla, ziín proposal hoiyé, ziín hotá hoiyé, híin mutafek cúndor gorí goríbolla, ar ziín niki Arkanor modé Rohingya koum ókkolor de asé safe zone faibolla de asé ham gorí zaibolla ar Kofi Annan commissionor report ó bála report de, yíanolla Rohingya koumor freedom asé. Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttun aró diyan di hotá hoiyé Rohingya koumor masalaré hól goríbolla. Yar baade asé Malaysiar Prime Minister Doctor Mahathir bin Mohamad, yar baade OIC Secretary Doctor Yusuf bin Ahmad Al Othaim, endilla Saudi Arabor Foreign Minister Doctor Ibrahim bin Abdul Aziz Al Asaf, ibár torfóttun de asé Rohingya koumoré hotá hoiyé de hían zana giyé. Endilla de asé aró kessú decor minister ókkol de asé cámil asé, oinno alok alok dec ókkol, Amerikar asé, Londonor asé, Kanadar asé, Germanyr, Belgiumor, Europeanor Unionor, Swedenor, Netherlandor, Turkey, Sweden, Singapore, Kuwait, Serbia, Philippines, Gambia. E meeting híbar modé asé boro boro leader ókkol, minister ókkol cámil accíl buli hoi Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina hoiyé. Ar Rohingyar mabolaré sairgán point loi de asé, hól goillé Rohingyar monzil mosjid, mosjid fare de híyanolla, yíanoré de asé demand gorí hotágan hoiyé. Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttun aró yían hoódde ki hoilé Bangladecor modé de asé Bormar hókumote mare dóri zur gorí hoilé Bormar decór tole de asé ehón 10 lak 11 lakor uore foijjonto Rohingya refugee ól Bangladecót asé, ziíne niki mare dóri durai di félaiyé. Lekin Bangladecor hókumote taráre insani hísabe taráre zobin, tarár borderoré kúli diyé, tará de asé hás gorí Islam hísabe rahámot hísab gorí taráre border kúli diyé buli hoi Bangladec Prime Minister Sheikh Hasinaye hoiyé. Hás gorí Bangladecor hókumote de asé tarálla de asé Rohingya koume hók fade héndilla, right fade héndilla torika loi, tará nizor góror mazé zai fare de héndilla torika loi ham fottíkkan sis gorí zaiyum buli hoi Bangladec Prime Minister Sheikh Hasinaye hoiyé. Alhamdulillah, Allar cúkuriyar baade Bangladecor hókumotor de OIC r ar kessú dhaidhar ókkol, lidar ókkolor yó beca beci cúkuriya. Ar hás gorí Rohingya refugee ókkololla hár ekkán sisor uore Bangladecor torfóttun taráre diya giyé, zobin diya giyé, hána der, faní der, aramiyot, endilla taráttu zendilla sis lager, héndilla kissú sis ókkol der buli hoi Bangladec Prime Minister Sheikh Hasinaye de asé 74 baror United Nations General Assembly meeting or mazé de asé hotágan hoiyé. E Bangladecor hókumote de asé Rohingya koumore kessú endilla zagar mazé laribálla uggwá plan gorer, zibá niki Bhashan Char hoó de diya híbar mazé zaga yíanor mazé tará ziniki ehón dorbodor ói giyé, taráre safety gorí raker, cúndor gorí raker. Ar Bangladecor zominor kemfor mazé tará manúic beci ói giyé, héntu de asé kessú manúic Rohingya koumore de asé Bhashan Char loi de tará de asé bála cúndor gorí facility loi, bála torika loi, endilla opportunity kuáñre fade, endilla rasta fade, endilla torika loi taráre dibálla uggwá plan goijjé. Otún foijjonto, zetún foijjonto tará Bangladecottún Borma no zagói, etún foijjonto taráre de asé Bhashan Char or mazé kessú Rohingyare laribálla plan goijjé buli hoi, yíano de asé hotá buzaiyé. Alhamdulillah, Bangladecor hókumote beca beci Rohingya koumolla beca beci kucíc gorer de yían zanai. Mother of Humanity Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina de, Malaysiar Prime Minister Doctor Mahathir de, OIC Secretary General Doctor Yusufore hás gorí ar Rohingya koumor torfóttun hás gorí dilor sáñte dua ar beca beci cúkuriya. Amerikar cóor New York or mazé OIC torfóttun United Nations General Assembly meeting or mazé Malaysiar Prime Minister Doctor Mahathir torfóttun Rohingya koumor muckilotor mabelaré hól goríbálla mozbutor sáñte gorí de asé hotá hoiyé de yían zanai. Alhamdulillah, beca beci cúkuriya Malaysiar hókumotor de, Malaysiar public ore. Malaysiar Prime Minister Doctor Mahathir e hoó de ki hoilé, hás gorí ziín niki Rohingya koumore zulum goijjé hínor mutallek de asé Malaysiar Prime Minister Doctor Mahathir e de asé foila cúru Bangladecor hókumotor de, OIC Secretary de asé, oinno aró kissú dhaidhar ókkolore cúkuriya gán zanai. Malaysiar Prime Minister Doctor Mahathir or torfóttun hás gorí especially Rohingya koumorore abas di sáf gorí hotá hoiyé. Hás gorí Bormar bútore, yáni ki Arkan, Arkanor mazé Rohingya koumore Bormar hókumote ki goijjé hoilé furafuri yían de asé genocide. Koum uggwá furai félai dilla karwai goijjé. Yar baade asé hás gorí endilla Bormar hókumotor zulumor zoriya házaro foijjonto, lak foijjonto Rohingya ól Bormattún Bangladecot farai ói giyé, kessú mura farai, doriya farai, ar farai, ehóno cúru gorí taráre foranore basaibálla aigiyé goi. Yar baade asé héndilla Bormar bútore házaro foijjonto manúic ókkol de asé decor bútore refugee halotot fori asé, zen niki tará honó ekkán hái loi no fare, tará nela gola no fare, dukkítar mazé asé buli hoi Malaysiar Prime Minister Doctor Mahathir e de asé hás gorí dhaidhar zedún lidar ókkol asé, itarar hañsé de asé hotá yían hoiyé. Malaysiar Prime Minister Doctor Mahathir e de asé aró ki hoór hoilé, Rohingya koumore de asé Bormar bútore koum forok gorí, ektorfiya gorí, lagatar mazé de asé zulum goijjé, ar zulum gorát zen niki endilla genocide, massacre, mani other bara kisumor zulum ókkol gorí félaiye. Ar yar baade asé Bormar bútore aró yían hoó de ki hoilé, endilla UN or international level ot ar insaniyotor modot gorí de dhaiyé de asé Bormar bútore golti no de, ziín niki hás gorí endilla Arkanor cóor, zen niki Sittwe mazé, ek kemfor mazé endilla Borma hókumote oinno dhaidhar ókkolore golti no de. Mani Rohingya ziín decor bútore asé, iíno beci dukkót, ar kessú Bangladecot aigiyé goi. Iíno de asé hás gorí furafuri genocide goijjé buli hoi Malaysiar Prime Minister Doctor Mahathir e de asé híbar United Nations General Assembly mazé OIC torfóttun hotáganore pec goijjé de yíano zanai. Alhamdulillah, beca beci cúkuriya Malaysiar Prime Minister Doctor Mahathir ore. Malaysiar Prime Minister aró ki hoór hoilé, international de UN ore hás gorí Rohingya koumore repatriation goríbar age, taráre Bangladecottún Borma no loi zaibar age, taráre izzotor sáte, tarár dignity loi, tará cúndor gorí hábalti loi, nizor manúic maigre taráre full citizen loi de taráre diyana loi za foribó buli hoi Malaysiar Prime Minister Doctor Mahathir e hoiyé. Ar Rohingya koume oinno honó ekkán dece citizen Rohingya koume no gosibó ar no loibó. Rohingya koume zendilla asé héndilla tarár ekkán hók diyana taráre hámaka loi zagói foribó buli hoi de asé Malaysiar Prime Minister Doctor Mahathir e hoiyé. Toi Malaysiar Prime Minister aró dorhás gorí de hoilé UN ore hoó de hondilla, esa hon Arkanor Rohingya refugee r mamala gán de asé beci dangerous mamala, beci serious mamala de yíanolla international de UN de media re cúndor gorí goli de asé. E Rohingyar masala gánore hól gorí dibálla Malaysiar Prime Minister torfóttun de asé hás gorí de zedún de asé amar lidar ókkol asé, beggúnore dorhás goijjé, ar beggúnore aros goijjé. Malaysiar hókumote de asé Rohingya koumor masalar uore de asé furafuri sáñt di zaibó, ar zeddúr gorá fore eddúr gorí zaibó buli hoi Malaysiar Prime Minister Doctor Mahathir e hoiyé. Malaysiar Prime Minister e hoó de ki hoilé, añára yían sai hás gorí Rohingya koumore de asé nizor ekkán hók asé, citizen asé, guarantee asé, tarár ekkán demand asé, full yían de asé tarár izzotor sáte gorí loi zaibolla de asé furafuri Borma hókumotor aros gorér. Ar Borma hókumote de asé Rohingya koumore ódor bara kisimor ókkol zulum goijjé, systematically ektorfiya gorí koum forek gorí zulum goijjé Bormar bútore. E Rohingya ókkol de hodún manúic ókkol mari félaiye. Ar ziín niki Bormar bútore zulum goijjé tarare action loibolla, ar tarare dóri zaibolla, ar Borma hókumotore pressure dibolla, ar Borma hókumotore sip dibolla, Borma hókumotore de asé target goríbolla de asé, ar Rohingya koumore nizor right loi loi zaibolla de asé demand goijjé de híyano zana giyé. Alhamdulillah, beca beci cúkuriya Malaysiar hókumotor de, Malaysiar publicor, Bangladecor publicor de, Bangladecor hókumotor, ziba niki OIC secretary, OIC 57 Muslim countries or hás gorí, añára Rohingya koumor torfóttu hás gorí specially dilor sáte dua cúkuriya.